Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalimad nga agayat ni Claire kan ni Jovan. Nabayagan nga agayat kan ni Jovan ngan inlimad na. Iti may sang aldaw, nagkuyog da Jovan kan tinabayagan agayem na ani Dennis kat adda nadlaw ti Don. Saan nga rod ang nagustuhan ti Don tinakita na. Isu at tinulag da ti panagkalay sa da Jovan kan Claire nga anak ti kasosyo da iti negosyo. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas anapauluan. Basol nga ayat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hi, Jovan. Imbagada ka din kan ka tinagsaritaan da mama kan Doña Tessie? Kayat mo kadi mo tinagtulagan da. Saan ka kadi nga agkitakit? Isumot ngamin ti kayat dagiti dadakkel ta. Saan ko ang mabalin asalungasingan ti pagayatan da? Awan kadi karbangan ta nga agpili iti kayat ta. Ha? Apaya day ta ti damagam? Kasla saan nabulos tinakam mo iti pagayatan dagiti dadakkel ta? Kasano? Adda nga rudmot ay ayatek. Ha? Aday ayatam ko nam? Inaram mo ka din? Saan lang nga inaram? No dikat, dakamin. Apa yan? Bigbigat akas taday tarupam. Kas kalaag panas. Ada ka nun ay ayatan ni Jovan. Kas ano nga amom? Imbaga na kadikan ka? Dinamag ko, kat day tatimbaga na kanyak. Ngamin, nagtulagan dagiti dadakkel mi apagkalaysaan da kami adwa. Asino ka no ti ay ayatan na? Awan mo tinadamdamag tayo a girlfriend na. Amang anukon ko na nalaang. Ha? Kun na lang ata? Ay na, sapay ko mga rod. Tapod no day tanga imbagam, Jenny. Nakitam ka din no si mangpet ni Jovan iderabi. Ay, kaslasaan mo, senyora. Awan sa mo ti kotse na iti garahe. Napanangatan jay loko. Hapad-padasin naksamot akalabanan day jay a Jovan. Amang ano adalaang na panana, senyora. Saan na mo tasigod nga aramidan ti saan asumangpet iti rabi? Sumangpet tumatlaang senyora. Adala siguro kayat na nga iliwliwag aparikot na. Adda ka di imbaga na ken ka. Di lang mo't may papan iti panakiasawa na, senyora. Saan nga taasub-subukan nakalaang ni Sir Jovan, friend? Subsubukan? Adya di kayat mo asawan, friend. Apay ko maasubukan nakakunam. No adda pa nagayat mo kan kuana, kan no kayat mo ti makiasawa kan kuana. Amumot nga idi pay laeng nga addan panagayat ko kan kuana. Saan ko laeng nga impadlaw ta babae ak? Kat itanta natulagan ti kasaryo, ipakitam nga rod ti panagayat mo kan kuana. Inikanak iti idea. Sige, itamot laeng. Irugi ko nga ipakita kan kuana ti pamatag ko. Day tatirombang. Addan panggapwam amang iparik na iti panagayat mo. Saan ka amabain nga umasidag kan kuana? Friend, mapanta ka di ijay kantin inton break time? Wan, ngam inton lunch, mapanak iti opisina da Jovan. Inakman itulodan iti lunch, tagsaw kami amangan. Mayat day ta anapanunot mo. Inot amaya si dagterik nanakan ka, no kanayon akas ti aramidam. Gapukan ayat, iturad ko nga aramidan ti rumbang. Kastan sa ti kunada ama in love. Basol ka di ti agayat, taiso ti makagapu, no apay nga aramidan ti saan ama iparbang.
At dadayta kadagiti agayat, friend. Ti importante, di ka agaramid iti maikaniwas. Kan, awan ko mati mabaddekam ako nada. Kinta ka di mangamdaw iti restaurant? Mabitlaang. Pirmaak pa'y dagito'y papeles nga niyagda. Masapul da ka no inton malam. Asino mati umay dito opisina iti kasto yung oras. Inakita ano sino? Naimbag na oras mo? Ayan ni Jovan. Aday tira mi sana, ma'am. Umunag kayo. Agyamanak. Hi, Jovan. Isardang mo pa'y dayta tamangantan. Adain nalak ang lunch ta. Ha? Adain niyag mo apang lunch? Wan. Apa yung kasta tilangam? Mas daaw ka. Dakas ka din no mangyagak iti makan ditoy? Asawa nakton. Iso nga itapay laang. Aramida kon ti pagrebe nga. Hello, amiga. Nakaawag ka man. Umay ditan ni Jovan. Sukunan na ni Claire tamapanda kanu iti gayam ni Pedro Apadi. Kasta ka di, amiga. Mhm. Sige, ibagak ka ni Claire nga agsagana, amiga. Talaga nga umadanin ti panagabalayan ta, amiga. Uray agabalayan tanto. Kay kayat ko pa'y laeng ti amiga nga awag ta iti tunggal maysa ngam ti abalayan. Sa bagay, kasla bumakad ta. No abalayan ti awag ta, iti tunggal maysa. Dahita nga ron, amiga. Iso nga amiga latan. Mas sosyal. Imbag man ta nakaumay ka dito balay mi, Jovan. Mas dawak man kan ka. Taapay nga imanugot ka iti pagayatanda. Apay, awan ka diti sumgar adut-dut mo kanyak, Jovan. Ikarig na ayatan kan pagserbyan ka, akas asawa. Ngam na ibagakon kan ka, nga addan ay ayatak. Saan ka di? Asino ka diti girlfriend mo? Awan girlfriend ko. Ngam adda ti... Apay, adi mo ituloy, Jovan. Anya ka diti sikretom. Ala, lumugan ka pa iti kotse. Ijay ta nga ituloy, ti panagsarita ta. Kaya't mo asaman, saan da nga amo ti sikretom nga ibagbagam? Saan nga rod? Awan girlfriend ko ako nak. Ngam adda boyfriend ko. Ulitang matimbagam? Ada boyfriend mo kunam? May saka ka di bakla? Ang lalaki mo titaktakder mo. Jakman amo. Lalaki ti pakarik na ag itiragsak. Saan kat ati babae? Ngam basol dayta. Maiparit iti paglintagan ni Apo Diyos ti makirelasyon iti padam a lalaki. Wano agpada a babae. Dakas ka di ti agayat? Depende noon niya a klase ti panagayat. Damagak man. No, lalaki ti kayan ayat mo. Asino? Basol ka di. No agayatak ka ni Dennis. Ha? Iso ti pakaragsakan. Oh, napan kayod kan ni Sir Jovan ijay simbaan. Angam, apay analiday ka unay, friend. Kasano? Matagi ko kagpaiso ni Jovan. Ngam saan ko ang mabukudan ti puso na. Ah? Anya ti kayat mo asawan? Apay asaan mo ang matagikwa ti puso na? Awan nga min ti pangibagak. Iso nga, sige, ibagakan ka. Ngam pangaasim, tasaan mo ko mga ibagbag iti uray asino. Sige, friend. Ibagam. Dumdum nga gak.
ni Jovan. Adagayang boyfriend na. Ada boyfriend na? Kunam? Bakla ni Sir Jovan? Oh my God! Iti dayjay atak-takder na kan kinataer na? Oh, Matuloy lata ti kalaysa. Tanalpasan ang naisagana ti amin. Kablaawan kayo. Sapay la kuma tamataginayon tiragsakyo. Agyaman kami, Mama. Kablaawan kayo matadwa. Sapay la kuma tananaman niyo ti samit ni Ayat, anak ko. Agyaman kami, Ma at Mama. Jovan, apay ka di adi ka matagtagari. Umuna nga daw ta ita. Kasta ka. Masapol kadipay at duwatang at sumbat. Wano ang yaman kadakwada. Inyag kung dito'y kwarto ti breakfast ha. O may kanta ang kapetan, honey. Ha? Agyaman na, Claire. Ay ayatan ka, Jovan. Iso nga aramidak ti amin. Tapno maayat nakmat. Sapay ko ma. Tamagunod mo day taatartari gagayam. Saan mo kuma nga isaraday ta pusom itinadalos nga ayat? Anya ti kayat mo asawan? Nadalos ka na pudno ti panagayat ko kan ka. Masiguradok ang maipaay ko kan ka ti pudno a pamilya. Anya ti kayat mo asawan? Anya apon no a pamilya ako nam. No maipaayan kay ti anak, saan ka di ama ko na a kompleto a pamilya? Ngam no ti basol nga ayat ti pilyam, maaddaan kayo nga ta, iti pudno a pamilya? friend, kumusta nga iti honeymoon? Uray madlaw ko saan unay a naragsak ni Jovan. Naragsakak, nga uray amok asabali ti adda iti panunot na. Na-inlove ka at talaga iti tao asilahis. Sapay kuma, Tawan rumswa aparikot yu. Day tangarod kat. Jay ko nakon. Saan ko ang mabukudan ti puso na? Amok ang nagkadwa ti puso na. Nung nga ta maaddaan kayon iti anak. Saan nga ta agbaliw ti riknana? Taaddan makuna a pamilyana? Ti masakbayan laangan ti makaibaga, friend. Ay, no siyak nga tati kasta. Diyak amo no anya ti mariknak kan maibagak. Basta aramidak ti kabailak, tapno maibawing kanyak nga asawa na ti panagayat na. Saan kat nga iti dayjay a Dennis? Hello, Claire. Apay nga mawag ka? Malaman, nga maawan ka pa'y. Ayan mo ka di. Saan ka di nga imbagak nga adda meeting mi? Out of town. Saan ka kadipay nga agawid, honey? Nagka-problema tilugan ko. Adda dito'y shop. No di da matarimaan aging gainton madamdama. Bigatak ton nga agawid. Maturugak langan iti hotel. Kasta ka di. Sapay ti paboritong amakan ti impalutok. Nairan na nga rod ang nagka-problema tilugan ko. Bye! Apay aya nga imawag ka arab-rabi friend. Sorry, no nadisturbok ti turog mo ganyan. Awan lang kami ti makasaritak. Awan dito'y ni Jovan. Apay nga awan, napanan na ka di. Jack mama ti anadadaalan tilugan na. Kumaa, no, bulok tilugan na kat saan met. Nadadailan itilugan? Napanan na. Taapay anadadail ka no tilugan na. Ada ka no meeting na. Out of town ka no. Ay, sige mabit lang. Damagak man iti sekretaryana. Ay, friend, imbag ta si Mangpet kan. Ada ka din na duktalam.
Maipapan iti ayan ni Jovan idirapi. Saan ko kuman nga ibaga, taamok ang masakitan ka. Hanggang diyak kaya ti agilimad. Ibagam laang, friend. Sa anak mo't nga agaramid iti anyaman amay kaniwas. Nangag tinagdamagak, ani kano Dennis ti inawagan na, sakbay apin manaw. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Basol, nga aya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.